Non malom ati po pena kor piang bong phone pen kaching ya puthak longri arlo hangjo hanghain pinlo bangso puthak Karbi Students and Youth Council Dokmoko Area Council hin pen kiramtang matijong niphai krener kebarni forest IB along pherang ke mai phaponsi Karbi anglong ara raphan MLA Dorsing Ronghang dia johang vekning jipusi ke hang padupon bangso pherang ke mai along non malom kachathang plu MLA Dorsing Ronghang akor pipen bang hini phone pen kaching kialam the social media long kacha thang plu baputhak kedam tang mati jong ni phai krener cap arni KSYC dokmoka ro hin pen herang kya mai kangni bangso voice recorder long ateng pen le langdam pulote karbia khe ara ra phana bangke MLA Dorsing Ronghang bangke kapatherak thek tikason lo alang le inura man ke do bang phu lapuson ka chuma tha bangke owe kimia tuma phan kahino thek tik lo pusi herang kya mai long ningje pon labangso asai lang no ke Karbi khai lapen jasamet nimsopi atuma phando an sitame lake isia ke noda ason se nilitum theglong lo lapen jasamet swarlo apan kelang rem angli Karbi ara raphan Karbi jutang pen dia chang nangji jonilitum KSYC Dokmuka Area Council hin pen jong thiblo lapen alang li kacepatar pu kenilitum KSYC hin pen bekroi masiun e alang li kacepatar pote lason gali lapen kacepatar alame kali pu senilitum KSYC hin pen jong thiblo lasi inura MLA soar lo pen kaching gi jumeme heinono abangke khe aphan kahino thekti ganno lasi Karbi arona teng pen MLA Dorsing Ronghang abang dia chohang veknangji pusi KSYC dokmoka ro hin pen herang kya mayalong pangdak pon hang alangi inut suaru sopen fun ka cingki meme heng nono alam the nitum ning dukvik lo nitum dak dokmoka area youth council ahin pen KSYC ahin pen ning duk cikpi lo son ke mane claim kledenang ji la pen te Karbi ang long arat phanak kelang remason lo labang suaputhak Karbi agona tang ahin pen alangli Dorsing Ronghang ake hai dia chohang vek nangi pusini nitum dokmoka area council KSYC ahin pen jongpon theblo Dong Mokak Pen Samsung Inti Karbi Anglong Live